Kay basin niabot sa point na basin murag inana na ka ba nga Bitaw. murag na-addict naman ka online. So ani mong buhaton. Number 1, mangita ka og laing pamaagi aron malingaw ka kung mahimo likayan ang paggamit og kanang social media or online Okay. any online activities labi na sa itong mga kanaganing nalang sa balay nga mga inahan Bitaw. walay laing kabisihan so pangitag laing kabisihan diha mag-garden ba ka or manghinlo balay or anything nga malingaw kini number 2 dapat daw napud kay checklist bisan og online Okay. shopping kini so kailangan ba nako ning makeup mag-unsubscribe or unfollow ka sa mga tao nga online retailer or online sellers balag dili nimo gusto i-unfriend pero pwede kay unfollow para dili ka ma-notify. Para nga dili ka magsigihan og paibog. Yes. And of course, dapat kini daw radyo man irin. Unsa ba na? Kung for example na kay gusto paliton, paabda og 3 days before nimo paliton. Pag nata sa peak sa atong emotion, we tend to buy things that we want. We thought na abi nato kinahanglan. Pero dili di ay. So, palabya sag tulo ka adlaw. Di ay. Let's just say na kay gusto paliton. Kanang dako-dako gyud na purchase. Nana. Kung dili Para na siya. makabalansi pa kag tarong Yes. dayabin. Oo, kay basin ma-realize nimo nga Kay ay basin ay dili man nabayar na po na siya bayaran kailangan. na nako.